Ебес ішін күмістен оу садағымның. Әдеті осылай меді базарлымның. Несіне сөйлер сөзден оу үркілейін тосына кез келген соң ғариға уажарлымның. Ақ сұңқар неге қонбайсың дариға ұжайған торғай. Айналайын оу қасың керек, мал болсаң алар едім бәсін беріп. Мен саған басып айлың оу бол демеймін жүрсеңші кешкен тай күн дариға оу қасым еріп. Ақ сұңқар неге қонбайсың дариға оу жайған торға оу. Менің алып келген әнім Сыр өңірінің ішіне салдың әні Дүрдіраз. Қатыңды сөздерің шырын шекерден лебізің балдан татымды қымыздай бейір қандырып жүрекке шабыт шақырды қарында сөзге құлақ сал ағаның сөзін есің ал сыйға сыйлық сұраға бал жазғаным жауап мақұлдай жеңіс пен мақсат талабым қызыл ердің бірімін ойымда қару жарағым халықтың сенген ұлымын Кетті жаудан аламын, шайқаймын мөлдір тұнығын, алға басып барамын, алмастан көздің шырымын. Туған жерге сәлемде, жашауын көр жүректен, өскен елге сәлемде, ұйқырандай баулып түлеткен, отбасына сәлем айт, шаңырақ бақыт күзеткен. Достарыма сәлем айт, талайсыннан бір көткен, қастасқан жауды жеңеміз, жеңіп елге келеміз, сағынған досты көреміз, ұмыт болар күн өткен. Тәрбиеге талпынған, мен бір қазақ баласы, сырым жоқ бүгер достардан, қош қарындас қош қалқам, өскен жерім қос қорған. Қармақшыны Ağız. Altyazı M.K.
atanың әуеліндей. Еліндеттің екінші ана қарыны теңіндеттің. Тоғыз ай, тоғыз сағат, тоғыз күндей қадірлеп құдіретің мен шегіндеттің. Бұрыннан қамқоршылық қылып бізге ананой ақ сүт беріп желімдеттің. Тудырып сау саламат талпындырып емшекті әңгәлетіп тебіндеттің. Алтайда отбасына отырғызып, жан жаққа ой күл шаштырып төгіндеттің. Жеткенше жеті жасқа жазы қысы қойны мен ата-ананың жеңіндеттің. Секіртіп сегіз жасқа келгеннен соң айтақыр ойнамақтың жеріндеттің. Асқан соң оннан берей ақыл беріп, дүнияның айласы мен ебіндеттің. 20-ға жеткеннен соң желіктіріп, қатар мен қыз қырқынның шеніндеттің. Затыңды бір білдіріп, достыңды шын, көзімді әхлі исламның еліндеттің. 30-да өз алдыма от жақтырып, кейпімді жұрт көруге келімдеттің. Бұл қызға көп ұзатпай ата қылып, қой түйе сайыр жылқы желіндеттің. Ойым ақындықты үйір қылып, атымда уалталашқа мәлімдеттің.